Nah, para kita yang mangkin swarga, punangkone urane udunya asah ring Trilocanane. Dina kawan saja kabeh sida, suba satu kita ring. Oh, keleren napak perenane Hyang Dewa Betara kabeh, saha sira ring bale panganganan ada. Oh, sira ring banjaran kemah. Ayo sira amati kemah. Ih, kemah sira lawan. Nah, artinya orang kena batin ini, sira pasti. Enak kok sira pamedal tengah, weh, sira pasti berumah ya. Nah, sira putih, nah, maju kuno sira melaku, asal ae sira nunggu lamun balik anu hitam. Sama kata, semayang yo enak. Ayo sira semayang tu mesti sing kalang, menawa dadi anaké kalang. Ayo sira semaya tu mesti sing dagang. Menawa dadi anaké dagang. Ayo sira semaya tu mesti sing lantang mateng. Menawa dadi anaké lantang. Tu mesti sira ring wargan senenanira. Ngono, tu mesti sing panjaluk ning raja duwé maring Batara Wisnu. Samangkana. Dewa yen nama soda. Om Brahma Dewa nang putraya sarwa pamukle soda. Gawe nama soda. Om Iswara Dewa Brahma Daya sarwa pamukle soda. Dus pada gawe nama soda. Om Mahadewa Sandya Rudra Dewata. Cakep puput jajan ke tadi, eh. Pak Raden Wali. Sok aja, rokok beli biji. Sapa aja rokok? Rokok ini, nah, kamu lah. Ayo, deh, deh, deh. Pinaka titi mawang, nggih. Pinaka titi mawang. Tunas titiang sareng sami sambil nyacara mangda acep ayat perwata kapsari. Widodari, widodari, tunas mangda mrejebos. Ledang nuntun Hyang Dewa Pitara Durya suang-suang. Dumugi antar nyujur swarga utawi sunyaloka. Dan kapiambang ring marga sanga mangda katuntun olih prawatek apsari, widyadara, widyadari, sambil ngenjek caru nggih. Banding suwun. Sané ngayaban iriki ring sor, tiang ajak taler nggih ring Damar Pura nggih. Sané ngayaban sareng ayat Hyang Widi sané maraga sinar suci. Mangda ledang raris ngayaban ring Sanggar Sangé Biang lan Aji nggih. Sané ngayaban sareng ayat Betara Hyang Kawitan druéné soang-soang. Tunas raris mangda ledang nuntun Hyang Déwa Pitara druéné santukan puniki déwa sané anyar nggih. Mangda katuntun olih lelangit druéné soang-soang, astungkara prasida antar nyujur swarga sunyaloka. Sané mangkin sané ngayaban ring pekan mangda kapijanga ring swarga, utawi tunas mangda kapijanga ring sunyaloka. Ring Ida Betara Siwa Guru Tuhan. Terus apa? Élingan sané geseng tiang ajak mangkin wantah sekah puspalingga nggih, sekah puspalingga manten. Tiosan ring punika sekah tunggal daksa linggih genahang ring méja nggih. Wangi wai pundun taler genahang ring méja nggih. Genahang dumun. Manut sekali darma pesik wau-wau. Dumadak siang ngatmo, sangat mo prasida mur makmur saking sekah puspalingga, sané geseng tiang ajak mangkin wantah pangarep. Oke. Nah, sané mangkin sami nyantos tiang, istri, sami nyantos geseng sekah puspalingga. Tunas titiang paling ayah-ayah nggih. Atur tiang munggah ring wantilan sareng mangku srepin tiang mriki. Atur tiang dumugi raris prasida antar ring panganjur swarga utawi sunyaloka. Édang tiang istri-istri nggih. Mangda wénten ngwarinin soang-soang keluarga, mangda sahabat. Namanya juga Ada né, ané besik niki ada kan, ada né gedé, ané gedé né. Dicampur niki, Pak. Tukar, Bang. Apa tuh? Coba buka. Ampun, ampun, ampun. Yang nepo. Oh, tadi. Cabut masuk. Nén bareng-bareng, naik bareng-bareng. Sini, cabut. Ceng kayun ngarga tirta malu ya resi dan lain-lain kan.